Asalaamu calaykum asxaabteeda, asxaabay. Maanta waxaa luqada Soomaaliga barya walaashay Ekaya. Waa markii ugu horeysay in video la sameeyo walaashay. Magaceega waa Afnaan وتبان share. Fadlan channelkeyga subscribe saar oo channelkeyga lana wadaag asxaabteeda واحكوا اشتركوا في القناة. واشتركوا بالقناة. Kelmado ugu horeysa in barya waa galab wanaagsan. احكي galab wanaagsan. Galab wanaagsan. Galab wanaagsan يعني مساء الخير. احكي. Galab wanaagsan wanaagsan إيه، مساء الخير. Subax wanaagsan يعني صباح الخير. Subax wanaagsan يعني صباح الخير. احكي لي التنتين مع بعض. Galab wanaagsan إيه، galab إيه، wanaagsan subax wanaagsan. تمام. Iska waran. احكي iska waran. Iska waran. Iska waran يعني كيف حالك، كيفك. Iska waran يعني كيف حالك. احكي احكي على حالك، يلا. Iska waran. Iska waran. Iska waran صباح إيه، كيف حالك. ايوه. Magacaaga, magacaaga يعني Magacaaga. شوي. Magacaaga يعني شو اسمك. Magacaaga. Magacaaga يعني شو اسمك. Iska waran ايش يعني؟ Iska waran. Iska waran كيفك. Iska waran معناها كيفك. آه. Iska waran. Iska waran يعني كيفك. من اول جديد نعيدهم. Galab wanaagsan ايش معناها؟ Galab wanaagsan يعني مساء الخير. حلو. Subax wanaagsan؟ يعني صباح الخير. ممتاز. Iska waran؟ Iska waran يعني كيف حالك. وكويس. Magacaaga؟ Magacaaga كيف حالك. Magacaaga. Magacaaga أنا عمري 10. لا، magacaaga يعني شو اسمك. آه. Magacaaga. شو اسمك. هاي شايفين يا جماعة، قاعد اتعلم اللغة الصومالية. تمام. Waan jeclahay, waan. Waan jeclahay. شوي. Waan jeclahay, waan jeclahay. Waan jeclahay. Waan jeclahay يعني انا بحبك. Waan jeclahay. Waan هذه كلمة jeclahay. كلمة عليها صعب كثير شكلها. Waan jeclahay. Waan jeclahay. ايش يعني؟ يعني أنا بحبها. Waan jeclahay. احكي. Waan jeclahay. نعيدهم من اول جديد. احكي لي اياهم. طيب يلا احكي لي. Subax wanaagsan إيه، galab wanaagsan إيه، galab galab. Iska. Iska wanaag. Iska waran. Waran. Iska waran. Waran. ايش كمان؟ 10 jeer. لا، تمام. ايش يعني waan jeclahay؟ Waan jeclahay يعني أنا بحب. علي صوتك. Waan jeclahay ايش أنا معنى؟ بحب. ايش معنى waan jeclahay؟ أنا بحب. Waan jeclahay. أنا بحب. انا بحبك. أنا Waan jeclahay. أنا بحب. يعني مثلا انا بقول waan jeclahay صوماليا، انا بحب الصومال. احكي waan jeclahay صوماليا. Waan إيه؟ Jeclahay صوماليا. Waan jeclahay صوماليا. Waan jeclahay صوماليا. Waan jeclahay صوماليا. ايش يعني؟ يعني أنا بحب الصومال. تمام. تحكيش walaashay. Walaashay يعني اختي. Walaashay. احكي walaashay. Walaashay يعني أختي. Walaashay. Walaashay. Waan jeclahay. Waan jeclahay يعني أنا بحب. ما انا بحبك. آه. Waan jeclahay انا بحبك. تمام. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. احكي soo dhawaada. Soo dhawaada waada. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawaada يعني اهلا وسهلا. احكي. Soo dhawaada يعني أهلا وسهلا. تقدر تعيدي لي اياهم كلهم؟ احكي لي ايش معنى مساء الخير؟ مساء الخير galab wanaagsan. لا، صباح الخير. Subax wanaagsan. كويس. ايش معنى كيفك؟ Iska. كيفك iska wa Iska waran. Iska waran. شاطرة. ايش يعني انا بحبك؟ أنا بحبك waan wanaagsan. لا، waan jeclahay, waan jeclahay. يلا. Waan jeclahay. Waan jeclahay. ايش معنى اختي؟ ولا. أختي، walaashay. ايش معنى اختي؟ Walaashay. Walaashay. Iska. Waran. Iska waran ايش؟ يعني أنا بحبك. Iska waran, iska waran يعني كيفك. Iska waran يعني كيفك. Waan fiicanahay. احكي waan fiicanahay. Waan fiicanahay. Waan fiicanahay. Waan fiicanahay. Waan واحكي احكي waan. Waan. Fii. Fiicanahay. اصبر شوي، احكي waan. Waan. Fii. Fi Canahay cana. Canahay. احكي. Waan fiicanahay. Waan fiicanahay. Waan fiicanahay. Waan fiicanahay يعني انا الحمد لله بخير، انا بخير. احكي. Waan في fi canahay. Canahay. صعب كتير الكلمة هذه، waan fiicanahay. Waan fiicanahay. Waan fiicanahay. Waan fiicanahay. ايش يعني؟ يعني انا أنا بخير. بخير. Waan fiicanahay، احكيها لحالك. Waan fiicanahay. كويس والله، برافو عليك. شايفين يا جماعة؟ Waan fiicanahay. Waan fiicanahay. Waan fiicanahay. Waan fiicanahay. ايش يعني؟ يعني كيفك؟ انا أنا بخير. بخير. Iska Waran. Iska waran يعني كيفك، iska waran كيفك. آه. ولا شيء، ولا شيء ايش يعني؟ يعني أختي. تمام، ولا شيء ايش يعني؟ أختي. كويس. Walaalkay، احكي walaalkay. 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 Walaalkay يعني اخي، walaalkay. Walaalkay. ولا شيء. ولا شيء. ايش يعني؟ أختي إيه، ولا إيه، walaalkay. Walaalkay، walaalkay. يعني أخي. احكي لنا التنتين، walaalkay ولا شيء. Walaalkay ولا شيء. ايش يعني walaalkay؟ Walaalkay يعني أخي، ولا شيء، ولا شيء أختي. Waan fiicanahay. Waan fiicanahay. Waan fiicanahay انا أنا بخير. بخير. أنا بخير. Waan fiicanahay انا بخير. احكي waan fiicanahay. Waan fiicanahay. انا بخير. أنا بخير. إيه، mahadsanid، mahadsanid. Mahadsanid. Mahad. Mahadsanid. Mahadsanid يعني شكرا، يعني واحد بديك اشي. بحكي له شكرا. ايش تقولي له؟ Mahadsanid. يعني انا مثلا اعطيتك قلم، امسكي هاي قلم، ايش تقولي لي؟ Mahadsanid. كويس، صومالية، اختصار صومالية، صومالية. للعيد الحين الكلمات اللي اخذناهم وخلاص، تمام، بكفي، بدناش نصعب عليكي. يلا إيه، اول وحده. Galab wanaagsan. Galab wanaagsan ايش معناها؟ يعني مساء الخير. ثاني وحده. Subax wanaagsan. Subax wanaagsan ايش معناها؟ يعني مساء، يعني صباح الخير. صباح الخير. إيه، ثالث كلمة iska waran. Iska. Iska. Iska waran. Iska waran. Waran. يعني ايش؟ Iska waran. كيفك. كيفك. Iska waran، احكيهم. Iska waran. كيفك. كيفك. تمام. كلمة الرابعة magacayga. Magacayga. يعني واحد بيقول لك انت مثلا، واحد بيقول انا بقول لك magacayga ايش يعني؟ يعني ايش اسمك؟ Magacayga. Magacayga يعني اسمي. علي صوتك، magacayga. يعني ايش اسمي؟ افنان. افنان. يعني انا الحين بدي اسالك magacayga. افنان. Magacayga. افنان. حلو. Waan jeclahay. Waan jeclahay. ايش يعني؟ يعني انا بحب. بحب. انا بحب بحبك. الصومالي. لا، انا بحب، أنا بتحب الصومال. لا، احنا قلنا بس waan jeclahay، بس waan jeclahay. احكي احكي waan jeclahay. Jeclahay. Waan jeclahay، تمام. ولا شيء. ولا شيء. ايش يعني؟ يعني اختي. Walaalkay. Walaalkay يعني اخي. الله، برافو عليكي. ايش كمان؟ Soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawaada اهلا وسهلا. يعني مثلا اجاك ضيف من برا، ايش تقولي له؟ أحكي له اهلا أهلا وسهلا. وسهلا. اهلا ايش احكيها، soo dha Soo dhawaada. Soo dhawaada، احكي. Soo dhawaada. ايش يعني؟ يعني اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. إيه، mahadsanid. Mahadsanid. آه. يعني شكرا. ممتاز، ممتاز جدا. Waan fiicanahay، احكي waan. Waan فعلها فعلا فعلها هاي. Waan fiicanahay. Waan فعلها هاي. Waan fiicanahay، في احكي waan، احكي. Waan. Waan. في. Canahay. Canahay. احكي. Waan fiicanahay. Waan fiicanahay. Waan fiicanahay. ايش يعني؟ انا بخير. انا بخير. انا ايش؟ بخير. هيك قول لهم، هيك بكون خلص الفيديو. هيك بكون خلص الفيديو. حطوا لنا لايكات. وحطوا لنا لايك، فجروا الفيديو هذا اللايكات. فجروا اللايكات يا جماعه، فجروا هذا الفيديو لايكات عشان افنان، واذا بدكم افنان تطلع معنا الفيديو الجاي اكتبوا لنا في التعليقات، وان شاء الله افنان حتحفظ الكلمات هدول، العشر كلمات حتحفظهم لانه مخها فتح. واحكي لهم nasiib wacan ku rajeynaa. Nasiib wacan Ku rajeynaa. Ku rajeynaa. يعني نتمنى لكم يوم سعيد. سعيد. احكي لها كمان مره، nasiib wacan ku rajeynaa. نسيب nasiib. Wacan. Wacan. Ku rajeynaa. Ku rajeynaa. احكي لها لحالك، يلا يلا احكي nasiib wacan ku rajeynaa. Nasiib wacan ku rajeynaa. و bye bye، يلا. Bye. احكيها الحين، احكيها nasiib wacan ku rajeynaa. ويلا bye. Nasiib wacan ka rajeynaya, bye. وفجرونا هذا اللايكات يا جماعة.